Samtang sa tuyang tabang legal, ngunya na pagkahapon, issue ka na pagkaprinda partner kang daga or kaya ini partner na propiedad. Ngunya na pagkahapon, kasabay tango niyan nagre-reklamo as in ang pigre-reklamo partner. Ang nagre-reklamo si Nanay Dominga Dicano, syempre partner, ang pigre-reklamo man si Sir Jonathan Hizoro. Pero partner, dahil si Sir Jonathan nga ni igwa partner ning kagibuhan duman sa indang propiedades, may negosyo, yaon digdi an agom ni Sir Jonathan asin ang tugang. Tugang mismo ka nagrereklamo. Okay. Pero sutugang kaapil mo. Mikropono po. Okay. Kalayon tangon yan si Nanay Dominga Ini nagrereklamo. Ano talagang pinakareklamo mo, Manay Dominga? Iyan po, na pigreklamo ko sa iya. Dahil na nga ni pwede yan maglukat ako sa iya. Siya na nga ni po gabos ang nagpuprodukto. So dahil ka ng kakayahan, dahil na ka mong magtulgang kakayahan na maglukat? Dahil kaya, pag sinangra kay obligadong lukaton partner. Oo. Dahil man pwedeng sinangra mong, dahil na pwedeng lukaton, talagang malukat ka. Pero kung dahil ka man nga ning panglukat Di partner, ka, doon muna yan sa nasa sangraan. Oo. So ano ang pinaka-problema? Isurihay daw kami, paano nakaantos duman kay Jonathan Hizoro? Sabi mo nakasangla. Sumagurang mo ang nagsangla. Iyo po, dahil ko po nga ni iyan maaraman na araw ka nakasangla na kami po ang nag-aasikaso po talaga kaiyan na mag-agum. Pampira ka mo sa magturugang? Pampira ka? Pangpito po. Pira ka mong magturugang? 10 po kami Gusto mo sabihin, magturugang. kan isinangra ito kan magurang nido, dahil ka mo pinaisiwang kan magurang. Dahil po kami pinaaram na kami mismo ang nag-aasikaso Sa bagay, ito. kisay sudaga. Kisay nakapangaran. Nakapangaran ito sa magurang ko. Alagad, so pagpundar ka ito, katuwang an agum ko. Ayo, pero dahil nakapangaran sa iya, di naman mapaaram sa iyo mo. Tasaya man daga niya ito pagsangra. Oo. Sungunyan, gadana sa ramama mo. Gadan na po sa ramama, si mama. Sungunyan. So nagadan sumagurang mo na dahil na lukat. Pero kang buhay pang ina ko, ngaya Dominga ngaya, dahil ka na ngaya ka ito ngaya maglukat, so kasuratan nga ni na sa sa pagprendahan, dahil siya pigtawaan. Gari siya supiglo ko. Ito ngaya, 7 hektarya. Pero sa barangay, ba kung may record sa barangay? Igwa po ki record. Nagahagad po ako kay ito ki record. Ngunyan. Itong kasuratan na ito, ginibo sa barangay. Sa atubangan kan mga barangay opisyal o ano? Iyo po sa barangay guide ito, Nakalag duman Nanay Dominga na merong kasuratan sa laog ding tulong taon na dapat lukaton. Tapos, after kato, da inalukat, nag-another contract. Another kontrata. Muyaman po ko ito lukaton. Ngunyan, sabi kang ina ko, habo daan ni Jonathan, taday pamandasin da naka, bawi. Sabi ko, sobrang bawi na. Sa'yo nagbawi? Sa nyo? Kunday, kumaraman kung sa'yo, sa kaprindahan gayo. Naprinda ito kay 200,000. Ngunyan, pagtaramang ko siya, naday na niya pagpadagdagan. Ano pa man kaya na ang ilukat? Nababanggit mo. Ngunyan, dinagdagan, nagpadagdag sa magurang. Nagpadagdag pa pala. Sumaguran mo. Dahil ko aram na nagpadagdag pa pala ng magurang. Nababanggit mo Nanay Dominga na ikapang 7 sa magturugang. Kumusta po itong mga nainot sa imo, mga matuwa sa imo? Naghahabol din ba? Digdi o sa daga? Nagre-reklamo din ba? Pares ba ang sentimento sa imo o ikasa naman? Puros man iyan, ma'am, nagre-reklamo. Taan mo yung nga ni ininda, ipabakal na gabos. Sabi kang ina ko, muya ngaya kan mga katugangan mo, ipabarakal na ngayaan. Habo man kang ama ko, sabi kang ama ko, kang nabubuhay pa, dahil man niya sindaki kapagalan, dahil ibang nagtuwang sa muya ni Maymo, kamong duwang mag-agom. Kaya kamong ngaya na mag-agom, digdi ngaya ika sa arong na ini. Tayo ini ang duga na kang kapagalan mi ni Sandy. Garupig sabi kan ama mo na dahil kamo nagparasikaso, ika sanaan maging tagapagmanang ka ito. Iyo po nga. Ang sabi nga ni po kang ama ko, naglalao mang ama ko na i-transfer na sa ngaran ko. Ngunyan, ang kagibuan man kang ina ko, pigparatabangan, sukataning ko. Tanang unapin na, gari na darabaga so ina ko, kang kataning ko, muyaman bakalun so, harong ko.
So, ibig sabihin tabi Nanay Dominga, kaya ka naghahabol ngunyan dahil nagtutubod ka sa tinaramkan ama mo na itong daga dapat mapasay mo. Iyo po. Ta sabi nga ni kang ama ko, ang paglaom niya nakatransfer na sa ngaran ko. Kaya maintindihan tayo na Oo, maintindihan na pwede siyang ba na partner. tataramon kan ama? Nasa imo sana? Paano man Nadayang kasuratan? Paano man iba pang tugang mo? Yeah. Okay. So, digdi naman kita sa ibong nalado partner. Si Mrs. Hisuro. Hisoro, ayun taso agom, dahil makadigdi dahil may hanap buhay na pigbabantayan. Nadagog mo po ang pagsasabi ni Nanay Dominga na medyo nakasubra-subra da atabi ka mo dumanta. Ang nakasangra man sa nada, Oo, mga 5 hektarya base hektarya. sa kasuratan. Pero ito da mga 7. Tapos nadadang ko pa subago, bako lang da sunyog, pati so mga nito. Produkto, Kahoy. mga kahoy, oo. Ang nakasangra man sa nangay, sunyog. Sulubi. Ay, so kasuratan parte. Sunyog talaga nakasangra. Oh, yaw na dumang partner, Okay. naka-attach duman. Sige, tabi Nanay. Naman po ako sa ma'am, sir, kung ano po yung nakaano na sa kasuratan kasi halawig pa po pag yung para simbag pa namon siya na di man siya sa amo nagmamati. So legalidad na lang po ang inaano namon. Na gusto mi na talaga matapos yan kaya habo mi na sin halawig pa na. So, ang gusto po nindo, anytime, Malukat, malukat, okay man. Opo, ang nakabutang baga po dito anytime, lukaton. Kaya nga po nag-volunteer si Chalini, magkapatid po sila. Magkapatid sila? Yes po, panganay po siya na maski siya po makapaliwanag kung ano ang kasurunduan talaga. Sige dagugunta daw si Dagugunta Lenny. daw si Nanay Lenny. At sana si Bong. Oo. Si Nanay Lenny, tugang ka po ni Nanay Dominga. Ikan pinakamatua sa magturugang. Nata po ta ika, dahil ka man masyadong nag-revoke or nagre-reklamo manungod digdi sa nakaprendang daga. Makita ko Sige. po ang mikropono na. Alam mo, ma'am, mapagalong kaya magparasabi. Ako sin ribok. Kay an magurang mi, habo ako san ribok san magurang mi. Kung pinamana saya san magurang mi, dapat may kasuratan. Yadiha, may kasuratan. Permado san magurang mi. Okay, lapit lang po. Dapat, permado san magurang mi, nakasuratan na ina. Kaya kung permado san magurang mi, dahil kami mahabol. So dahil ka nagtutubod na iyan dapat sa iya sana. Okay, damo mo kami na magmaranghod. Oho. Dakul man agad, 10. Dakul kami na Oo. magturugang. Sungunyan po Nanay, na nakasangla ang daga. So, Oh, kamo nagtutubod na dapat talaga lukaton nindo. Kung malulukat. Kaya kami, wala ako nin kung na Panglukat. maglukat. Kay wala mag ako sing kwarta. So, 300,000 kung 10 kamo, tigta 30,000. Tigda Tigta 30,000. 30,000 kamo para malukat nindo. Oo. Pag nagkasundo nga yasin, dali-dali lang yun. Oh, malulukat man nila kung magkakasurundo. Kung dahil magkakasurundo, Nya para na. pero ikaday ka pong pang kontribusyon na panglukat. Tios man kami. Ano ang sabi po kan iba mo pang mga tugang takon ikan matuan? Ang sabi sa akon, ipabakal. Ipabakal. Oo. Nasana? Oo. Oo. Ay, ipabakal na lang. Ipabakal na sana. Iyan, kung magtugot sinda. Magtugo. Di pwede man ki Jonathan na ninday pabakal. Pwede na. Mikropono po, opo. Ang problema nga po, maski gusto namon siya bakalon, kasi nga po siya di nagtutugot na talagang inahabol niya kami. Pero kaya nindong bakalon. Gusto nindong bakalon. Ang unang plano, sabi sa manghod ni Jonathan, kay kami, wala man po kami kakayahan. Baling, ano lang kami. Niyan, babakalon. Kung ano, magkasurundo sa usapan. San sige na nga ning pasarali, pasaway san ano niya, san side niya. Pero sinda wala problema. Sa bagay, madali ang remedyo kang Dito partner. na, nagka-problema. Nahabo Pag sinukol mo yan na daga na yan, bababangaon mo yan sa 10, sa 10 magturugan. Siyempre. So share niya yung day sabay sa pagbakal. Depende po sa ano ninda. Kay sabi ni Agum, basta nga ya kung wala kita sinasin kung may panlukat na lukato na iyahatag. Ayan. So, iyan pala ang sa indong... So kung may panglukat, itatao nila. Anytime. 300,000. Yes. Sabi mo ni Nanay Lenny, Warang panglukat. warang panlukat. So iba mong mga tugang, warang panglukat? So, plano nindong ipabakal. Nanay Dominga, nadawag mo tabi. Iyo po. Ang ama ko po, kang buhay pa, talagang dahil po siya nagtaram na ipabakalan. Ayun nga ni po. Ito, nagkahilang ito si Papa. Muya ko, sabi ko, Papa, ipabakal tayong daga para mapabulong sa imo. Iyan nga, grabe nga pagtiyos na pinag-agihan ta. Tapos ngunya Ayun, na grabe ang iguana. sentimental value. Pero yun na nga ni, gada na si papa mo. Nagkakaigwa Ngunyan, na ka mo ng problema. Ining daga na ini, ang sigurado ka ini, isir to sigurado, dahil 10 ka mo, pagbabarangaon yan sa 10 na parte. Ang sarong share kan sa Ang imo. sarong share kaan sa imo. Ito ang pwedeng day mo may pabakal. Ta kung gusto ninda su share ninda ipabakal, pwede itong ipabakal. Ta may daga pa po kami duman, prinda ninda, dahil po ako nakaaram. Iba naman itong Iba na istorya ito. naman, ay. Nataabo Iba naman mo, ito. nataabo mong ipabakal na sa naman. Ta, abo kong ipabakal yan, ta, sudaga mi na, para pagal-pagalan na mo mag,
pamirilya, mauubos. Pero ara mo, na iyan nadagakan magurang mo, bako sa nasay mo. Iyo po, bako sana sa kuya. Sampulo ka may mo mga magturugan. tugang pa man ako. Ang ina ko, gari supig sulo lang baga niya. Gari, ang ina ko ang nagkakapot kang, Pero day naman si mama mo, ganda Day naman. Day mo naman, naman ito ganda. pwedeng Pero masulon. Day na naman piguon ito ra pwedeng mo man, rason. piguon ra mo man, pigdadangog mo man, ang mga tigtataram kan mga tugang mo. pigdadangog ko man kay ito, kaya ang kambuhay pa si mama. Sabi ko, mama, ikaw na sa nakayanan maka. Paano mo niya nagadana? Paano mo niya nagadana? May matua ka. Day na nga ni man ako ninda, day naman ako kinadadangog man sa inda. Pigsusulo naman nga ni ninda. Pigsusulo, di ba Iyo ko maray po. ang relasyon nindo Day Day magay magtulugan? pwedeng suluhon ta siyam, sinda. Oo. Kang Pwedeng init ikaw nga man ay ni- ansulo, sinda ta kang siyam. init po nga ni, nagpagibo na siya ki Tito Luca Sisay na siya? Ito po sinatugan ko si Manaylini. Si Nagpagibo, sabi kang ina ko ki Tito Lu. Sabi lang. Ang nadagog ko, pinahiling ang ba nadagog sa'yo? ko sa imo man ay puro Puro sabi. sabi ni magurang Sabi mong- ni Aro kay sabi kan magurang mong gadana. Pero day mo man nailing. Kang si boy Tito. pa, kang boy pa Nailing mo si Tito Long pinagibo. Unyan, sabi ko kay mama, kung nagpagibo si Manay, agadon mo siya, sa iya ito. Si attorney baga niya ko ang nakaaram kang problema sa manungod sa daga. Pwede niya ko siyang kasuhan ka ito. Baka- Manay ni tabi, nagpagibo ka na tabi nin. Ako ya adya ang katotohanan. Lain ako nagpahimo sin titulo. Ha? Mabakal na kunta sa naduta. Dito lang ninanaraman na lain man sa inda pangaran, nakapangaran sa akon. Ibig sabihin, inadaga na yan. Kasi po yung dagat. Opo, mikropono po na. Yung 5, halimbawa po 5 hectare baga, pag naglampas po sa 5 hectare, ang pakasabot ko lang po, ang pag naglampas siya sa 5 hectare, yung another... Separadong titulo. Opo. Separadong May titulo. papangaran po yun sa kung sino ang willing na ipangaran maski sa Oo. butit o sa ang nakita po na akong dito na siya ang nakapangaran sa another Title. Pero live naman po title, parang ano pa lang. Draft. Draft pa lang. Ha? Pero Okay. sabi ko nga ni, So, ikaw ang may otrong ko nga po, manay, may panglukat ka. Kay Jonathan pa, itatao naman sa Yes, Indo ang oo. daga. May Anytime. panglukat. Anytime, itatao sa imo ang... Kaya po, minsan, ibabalik sa imo ang daga. naaaluhan. May panglukat. Daya ko niyang ki panglukat. Maghalat man sinda. Taka ito kang muya na iyan lokaton, habo maninda. Maghalat sinda. Actually, naghahalat ka mo. Wala po kami sinatanggap na lulukato Ta, So, sa hindi Wala na... po. Day aron kaning mangyayari kay partner. Okay. Day kang panglukat. Alat-alat to nida. Habang nagalat sinda, sindan may pudir duman sa daga. 5 hektarya lang po supig prinda sa inda. So remaining 2 hectares daw. Hindi ang pigahapon niya. Ano ko. Ay, nandun hektaryas na yan. Oo. Sinda manggila yun kahit Yaon tama sa ka, inda. Iyo po. Kaya nga ni po, duman ko anon so pirang years sinda nagprodukto ka ito. Aha. Dahil grabing pagtios na itong mga 2 hektaryas, yun na ito nakapangaran sa imo sa draft. siya dapat. Oo. Pero ang nakalaag duman sa kontrata is approximately more or less 10. Yes. 10,000 Yes. Square meter. square meters. O, di 10 hectares. Oo. So, iyo ito nakalag duman. Sa kasuratan. Oo. Di abunado ka pa nga niya manay. Kan pito, di abunado ka pa mga tulong hektarya. Oo. So, ngunyan, dahil sabi mo, dahil ka man Yun ang ipaglukat, sabi ko, partner, sa barangay, ang pirindahan lalo na kan mga gurang, day talaga ning specific or particular na area. Nakalag duman, more or less? more or less, 10,000 hectares. Oh, Ay, square meters. 10,000 square meter. O yun naman na, imagine hektaryas. Ika nga niyan, may abunaran pa manay ko naghahabal ko keng 2 hektarya. Ang inano ko lang duman, tas sobra 7 hektaryas man sana talaga ito. Mm. Nag-aari Yan, nasa kasuratan po, 10 hektaryas. Nagpuprodukto kami ka ito, 2 truck talaga na lukad. Pagde-deliver mo yan kay Ginis. Buda si Ginis, makapagtestigos talaga. Nagde-deliver ka mong lukad kay Jenis. Opo, Bako kay kahit Alex eh. po. Kay Ginis. Kay Gina's partner. Okay. Kilala niyo siya. Si Oo. Gina. So, Sa may grocery. balik kita. Kasi si Nanay Lenny, siya ang matua. Siya ang matua na aki. May panganay pa sa May matuwa, may pinakamatuwa. Sa Alangan man na, babae. alangan man na matua pa kay Chalini si BBM. Siyempre si Chalini yan matua. Siya Lenny, nababanggit kasi ni Nanay Dominga na di man talaga kay panglukat. Ano ang masasabi mo sa iya? O kung mayroon lukat siya, di lukat niya, kaya kung wala pan lukat. So kung di ka mo panglukat, di dyan mo na sa inda. Oo. Oo.
Dayo man talaga partner Ayun nga ni, ngunyan, pigre-reklamo mo, ang sabi pa pati digdi, pigpaparareklamo mo na da, katapos sa barangay, maski sa in panay. Oh, maski sa in. Hindi, pigreklamo ko lang po siya sa barangay. Sobrang 2 hektaryas na dapat ming produktuhan. Ay, so kasulatan nga ni partner, iproduktuhan tanganig paninda. mabasa ta. tayo- Iwa kanyang kopya? Iyo, So more or less, igo dyan, iprinta. Igo Paabot dyan, ako paabot ta. kang- Ta, mabasa ko man ay kung arin pigahabol mo. Dakulong patampig para paputol nindang nyug. Tsaka yung ano pa May ano ako kay itong picture na nyug na ito na para paputol ninda. Pwede ko sila kay itong kasuhan. na siya sa to ang magpaputol. Si saan nagpaputol? Ay, yung mama niya, okay. Pwede ka na kasuratan kung pira talaga nakaprinda. Ako pa ang nasa ngayon is So nakaprinda. marriage contract. Sabi ko ay ako na Ayan. Uni partner, so, kasuratan. So pirindahan yun eh. Iyan partner, 2016. Una ang pinakainot, 2013. Okay, 2013. Ako si Mrs. Francisca Gripaldo, asin Rosalio Gripaldo, magurang mo yun eh. Opo. Mag-agom, residente kan Barangay Rizal, West District, Sorsogon City. Nagdigditabi kami sa opisina para magpagibo kay kasuratan. Sa Barangay Rizal pala nini. Sa katunayan na pigpiprinda naman, so pagsadiri niya mo na duta, Na malubi. na may sukol na 6 hektarya, lokasyon sa sitio Tublihon. Ini sa mo yung pigprinda kay Mr. Jonathan Isoro na taga sitio Tublihon sa halagang 300,000 pesos. Asinan sa mo yung kondisyon kan pagprindan sa ida, sulod kitulong taon. Ang termino tulong taon hanggang 20, kuya ini partner, 16. 2016. So digdi sa 6 hektaryas partner. Digdi ka partner sa ikadua kasi Okay. naglaps na so 3 Naglaps years. na, nag-renew. Nag-another kontrata. Ako si Mrs. Francisca Gripaldo, asin Rosalio Gripaldo, magagom, nakaista sa parehas na barangay. Nagdigdi sa opisina kan Barangay Hall para maggibuki panibagong kontrata. Kan pagprinda mi kan daga, na yaon sa sitio Tublihon, na may lot number na ngani, na may sukol na poko mas o menos 10,551 square meters. Gustong sabihon, initabi partner na 10,551 square meter, 11 hektarya. Hektarya. So, buot sabihin partner, so pigahabol niyang 7 hektarya, mas mapalan. Ay, da 18,551. Nagsobraw na Alat ko na. dyan ang ginibo Alat ko na. na. 10,000. Sarong hektarya ang 10,000 partner. Sarong hektarya. Sarong hektarya. Sarong hektarya ang 10,000. Labisan ang sarong hektarya partner. Ini partner, Iba pa ini. Iba pa ini. Ini, labisan ng sarong hektarya ini. 10,000 square meter ang sarong hektarya. Okay? So, labing sarong hektarya ini. May total na sukol, Nagpadog. Sulat number. Sulat number na Lot number, 712. 713 na may sukol, poko mas o menos, 44,000. O ini. Lampas ini, 4 na hektarya, kulang-kulang 5. Ayan. Na may total na sukol na 6 na hektarya, kasabay na itong sarong lot number. Aha. Yun napagkasunduan. So, pag tinutal mo ining, 10,551 More or less, 7 partner, hectares. plus 44,765. 16 na hektarya. Igwa pa nigding sa upang kasuratan partner. Pigreklamo niya na pati subunga pagpaputol kan kahoy. May kasuratan nigdi partner ako si Jonathan B. Hisoro, 37 anyos, may agoma, sinaka-estar sa sitio Tublihon, Barangay Rizal, Sorsogon City. Nagdigdi sa Barangay Hall para magpagibo kay kasuratan na ako bilang pigprindahan kan daga na magpaputol kan lubi na tumba asin tindog. Tindog pa. Na daina nagbubunga si Mrs. Francisca Grifaldo. Si sa ini si Francisca? Yung mama, okay, 73 anyos. O, ibig sabihin, pati itong pagputol asin tumba ng kahoy partner, nasa kasuratan. Na? Ano nakabugtak? Tagsa diri kan dagayaon sa sityo, ginibo ining kasuratan ngunya na pitsa 21. Pati ang pagpapaputol partner kan lubi, na tumba asin tindog, nasa kasuratan. So may kasuratan. So nagpirma sumagurang mo, nagtugot na. Gamos na pwedeng gibuhon duman. Nagpaputol talaga si Magurang Mikropono, nila. opo. Opo, si mama So nagpaputol, si mama So, mama talaga. So, klaroon ko lang partner Okay. itong 10,000 square meter, 11 hektarya ito, plus so 44,000, 14 na hektarya maglilima. Kay bahan tapaman giraray ang nagrereklamo, ining duwang lado partners ang pigrereklamo. Asin kay Bataman, siyempre, ang satuyang muy simpatiko, igwapito, abogado. Attorney Butch Lucila. Iyan. Salamat. Masaram na hapon, Mr. Siram. Masaram na at hapon, attorney. masaram na hapon, Remy, at sa mga bisita ta, asin nagadangog at nagailing sa tuya sa Radyo Oragon.
Apo. Attorney Tabi, ano ang masasabi mo Tabi digdi sa isyong ini? Sa pag-aadal ko tabi sa issue na ini, minaluwas na may karapatan na sinda i-foreclose ining mortgage na ini. Ini pong naprindahan. Oo, naprindahan. Uni pong naprindahan. So inut na kasuratan tabi na ilim Naglaps ko. Naglaps na tapos pigtawan sindang 3 years. From 2013 to 2016. Ngunyan, so sa pangduwang kasuratan na 2016, maski na sinabi digde na maski anong aldaw magawa Pwedeng or lukaton, ang korte ma-determine man kang oras. Yang kunyan tabi, nagademanda na kamo na mabayaran na kamo. So nagapo na tabi ang oras na Actually, attorney, magbayad na sila. actually, daisinda Hindi po ako talaga didemand na sa ina na balukaton. Oo. Dahil po nga nangyari lang yun na parang magdidemand na talaga kami. Di siya kaya nag-uudong singka ka. Nagpupundo ka ka reklamo. Oo. Maski din na niya indadara. Kasi ang nangyari, attorney, ang pigkukuan ni Manay, kasi ni ngayang nasa kasuratan, nabiman sa na ngayang 5 hektarya. May ang aram ko ngayon, mga 7 ito, kaya ngayon may 2 dumanaday kasabay. Mailing ta po yan sa dokumento mismo. Pero nailing ko digde 4.4 square meters, 44,000 square meters Oo. or mga 4.4 hectares plus sarong hektarya. Oo. Di 5.5 hectares. Ang mabasa ko digde siguro na ano yun agrarian reform o so Carl or Carp law na kaya pigba nga so lote sa duwa. Ang retention po kada pamilya is 1 hectare lang or kada tao na maka Manay, may abot pala na ko. 5 hectares Oo. lang. Opo. Paano mo mapatunayan na 7 hektarya ang daga nindo? May kasuratan ka na? May titulo na final 7 talaga? survey or So, tax declaration po. Nakalag 7 hektarya? Iyo po, sobra po. Nakalag sa, kabayad kang Iyo po. Pero ang problema po, maski nasa tax declaration po yan, ang nakaprindaman sana po is more or less 6 hectares. O 10.5 hectares, 1.5 hectares saro. Plus 4. Plus, oo. Mga 6 hectares talaga. Oo, Anong mga 6 hektarya? hectares. kung arog po ka to Oo. Tabi, attorney, ang pigtaram ni nanay na 7 ito. 7 ito. Kung may Kung nailingan anong siya. mini, di may sarong hektaryang May day kasabay sa sarong prenda. Oo, igwa tabi. Opo, ano ang pwedeng gibuhon kayan? I-trace niya po kung sa inso titulo kayo ito, kung sa inso ano na ito. Kung aring portion Oo, duman, kung aring parte portion, kang oo. hektarya. Okay. Sa ngunyan, sa papel na nasa ampang sa tuya, ang naprindaman sana halos pira ini. Anong na hektarya? Anong na hektarya. Okay. Uni po, attorney, ang sitwasyon pa. Tasampulo sinda magturugang. Iyo po. So siyam, Iyo po. nagkakauro yun na dadayman nga kaming Dahil panglukat panglukat. o pambalukat, ipabakal mi na sana. Okay Ining po. daga, siya ang sulaminting, dahil nag-uuyon, saro. Okay po. Ngunyan, attorney, pwede ba yung tataramong kasi subag may pigbabanggit siya na so ama niya bago nagadaan, nagtataram na, dahil nga, dapat sa imo sa na ngayon na daga na yan, tayo ka ngayon nagpara si kaso sa munya. Yan ang taramon po yan, pero di man po niya ma-deprive or mahahalian kay karapatan o So, mga tugang. So mga tugang tabi. Na Sa iba. madaling sabi, attorney, kung anong na hektarya ini, pagbabangaon iyan sa 10 na magturugang. Iyo po. Anong na ay 10 parte. Iyo po. So kung Sampulong parte. mag-abot sa punto na magdesisyon, so siyam na magturugang na ipabakal, ang dahil lang pwedeng ipabakal, so Parte niya. parte Parte niya. niya. Yan man na, klarado ha? Kung arog po ka ni attorney na sinda, nagtataram na, dahil sindang panglukat, Pambalukat. ipabakal na sana. Ipabakal na sana. Sabi mo nga ni partner, so sa iya lang ang day pwedeng O ipabakal. takontra siya nga na Oo. ipabakal. Ano ang dapat gibuhon ka ining Well, ining siyam? kung gusto tabi nila ipabakal, mag-execute na sinabi kasabit ang dokumento na extra judicial settlement, Settlement. of estate with deed of sale na paduman sa papabakalan nindo. Ang mapapabakal lang duman ay mga shares katong siyam na muya magpabakal. Siyam na share. So saro tabi na abo magpabakal, ma-retain niya tabi. So Mawala. sa iyang parte. Okay. Daga. Sa madaling sabi, attorney, dahil pwedeng panghawakan ni Manay ang tataramong kan sa iyong ama na sa iya lang sudaga. Ang problema po kay yan, si ama niya po, wala na po kay bako na kay ibang ngunyan, dito na po ma-relayan yan kung wala tabing papel or last will and testament na pigasabi po. Opo. Kaya dahil pwede Manay itong pirmi lang na sabi ni Arog kani, Sabi ni Arog mama, kani. sabi ni... Arog naman ka ni attorney, total igwa ba ganing kasuratan. Ayan, duman iyan sa mga mauot ipabakal. However, digdi naman kita sa kasuratan, nayaon dyan, naglaps, na lukat,
may karapatan ba ini o tabi na naprendahan na dain na ipabakal kung gusto man sindala? May nabanggit nga ni sunapirindahan, si Jonathan. Oo. Tawang ko ngayon sinda ki panahon para lukat Termino. ini. Pag day ngayon na lukat, rimatahong ko na ngayon eh. Iyo po, actually, sa pag-iiling ko, so inot na pigtaon na period ay 3 years para Apo. lukaton. Ngunyan, 2016, kung iisipon kang korte, baka tawan man siyang 3 years para lukaton, which naglapse na from 2016 until 2019. 5 years na. Pwede ba, 5 years attorney, na ang sinangraan, rimatahon ang isinangra sa saya? Maagi tabi yan sa duwang proseso, either judicial foreclosure of mortgage or extra judicial foreclosure of mortgage. Pero dayan pwede automatiko na kukuhaon niya na sa property. Tayo papabakal yan, ang ano kaya yan, mangyayari kaya yan, so utang sendong 300,000, kung judicial plus interest, itatawo sendo. So kasubrahan kayo ito, iuli sa pamilya. Digdi naman kita, attorney, taang daga po iyan, igwang mga nakatanom na lubi, o ito tabing manuyog. Ngunyan, nagpuprodukto tabi, attorney. So, produkto duman, Siyempre, ang makikinabang ang sa makikinabang nasanglaan. syempre nasang laan. Ngunyan, igwain yung pigahabol na sabi nga ni, dapat da so produkto duman, dahil bago ito sinangla, sinda nagtaratanong duman. May karapatan din ba sinda May naman, attorney? karapatan manggaray po. Aram mo po yan, bako man yan pagkakaiba po sa, kunyari, isinangala mong harong mo. Ikaw manggaray na kay-star duman. O ikaw manggaray ang nag-make use kang property na ito. Bako automatic ko tabi na pagka sinangla, ay siya na ang mag-aukupa at siya na ang mga pakinabang sa daga. Pero ang problema po, sa may kasuratan ako nadangog kasubago na pigaalaw ka atong mamaninda na sinda ang magprodukto. O, ibang kontrata naman po ito. Ibang agreement naman po ito. So, ano ngunyan manay, may hapot ka kay attorney? Lukaton mo na lang. Maano na sana ako kung may... Madisponer ka na lang. Iyo po. Madisponer ka ning Ngunyan, paglukat? uni naman man na, ipaintindi ko sa imo. Ngunyan, pag nalukat mo, ika nagdisponer, dahil man nangangahulugan, nasa imo sa nasu daga. Maski nalukat mo, tamay siyam ka pang tugang. Oo, kaya dapat, besting ka, Baka pag magpurulay nalukat ka mo, sabihin mo, ako sana nagibukipagi para malukat yan, ako na sana magprodukto. Dahil man po, sir, bako man araw ka ng isip ko. Yeah. May attorney man po duman na Ayun. nakakaisip kang problema, manugod kang dagami. Si attorney... Pero open ka na magtarabangan ka mo magturugang kayan, kung ano ang magiging desisyon kang kadaklan, masunod ka. Alam ba, gusto ninda, Pero ipabakal. dahil na ka mo nag-i-restoryahan kang tugang mo? Kahit pa po iyan, Ma'am Tabi, ano ko na magkasararo kami. Alagad, ang mga katugangan ko, amoy sana puro paaraw kaan. Kaya, sabi kang ina ko, pabayaan mo sana tabangan ko sinda. Kang pigparaan, sabi ko, sige, tabangan mo. Kang kami dainan, Oo. Ito, istorya, Iba na, kahit itong panahon na buhay pa si mama mo. How about mo niyan? Nagadana ka muna sana ang magturugang ang iraon. Di na ka mo nag-irestoryahan? nagrestoryahan. iyo manggilayon po ka ito, iyo manggilayon. Dahil na ka mo Dahil nag-i-restoryahan? na. Napano mo niyan? Ang gusto kan mga tugang mo, ipabakal na Bakal sana. Ang mawawalat lang dyan, so sa party mo. Takon anom na hektaryan, Uni si pagbabarangabangaon. Manay Lenny mo. Tapos sabi nga, yeah, Ano ang pwede mong sabihin kay Manay Lenny mo? aram mamagay naman na isang panahon, bago ka mo pakadibaga, nagsurat ka, kay tiusunong ka, wala na ka mo ning kakaraon dito sa Mindanao, niyan, matiyon manay ako, kay nagsusurong aton ako, niyan, sabi ko kay mama, naghahagad ng buligan, magurang ko buligan ta. Habo ni mama, kaya an ugali nga ni, san asawa mo iba. Tapos sabi ko, mama, basig magbago. Amang gihapon, mas lalo naglala. Apot mo tayo, kaya ano ugali sa asawa ko? Kaya nasabi mo irog sana, aber daw. Nabakal ina na duta, yaadi na kami. Aber daw, yaadi na kami na nabakal ina na duta. Awat na kami ni Disin Star. Nagtrabaho ang isang katawo sa PNOC sa ADC. Oh, paano kami magban sa iyo? Na kami nagbubuhay kami, lain kami nag-asa sa magurang ko. Batog na nag-asawa kami, lain kami nagbubuhay. O nagkwasin kwa sa magurang ko. Kaya ang rason ko, nagpamilya ko kaya namon. Hanggang yan. Nising ko na doon, hindi kami nagkakakukansay na ang produkto. Ni produkto sa amon, hindi kami nagkukas ang produkto. May lubi sinda, nagbabakal ako lubi. Wala ang sabi sa nimo sa akon, may lubi niya ka, nagbabakal ka amon. So, kumusta pwedeng tugang si Nanay Dominga? Kumusta siyang tugang? Maya doon nun.
Kay pagbaon siya sa ama na ako. Oh, spoiled. Pala baunon siya. Oh, tapadabaunon siya. Tapadabaunon siya. Oo, ngunya nagadana sumagurang nindo. Kumusta siya? Ang busay. Ambot saya. Oh, ambot sa imo. Dahil pigkwintada ko partner. Mayad man ako kay naghanap buhay man ako. O manay, o niya, pag nagkataon, nagdesisyon sa mga tugang mo pala, na pagbaranga-bangaon nindo yan na dagaan, mawawalat man sana sa imo 6,000 square meters. Oo. 6,000. 6,000. 6,000 square meter. 6,000 Kasi square meters. 60,000 square meter, divide 10. Oo. O, So, 6,000 square 6,000. meter. Yan lang ang pwedeng day pabakal, ta yun sa mawawalat sa imo. Sumantinido po nanay ang sa indong desisyon na magturugang na ipabakal na sa naman. Tama sabi sa tugang ko na magurang sa akon. Tawagan ako sa nakaagin adlaw. Ipabakal na sa naman. Pabakal na lang. Oo. Kung yun lang sa dahil nagkakauro yun, pabakal na lang intiro nakadutaan. Intero Ay mawalat kadutaan. na sana. So, duta ni kuan. Kung habo niya, diyan kapartihan niya. Yun, yan, mawala. ipababakal. Dahil man pwede pa baka. Yun po. Mas magayon po Opo. yan. na solusyon. Yun man na yan pinagkakuan. Ayan po. Na, Mrs. Isoro, Tama naman ako. ano po ang desisyon nindo kaya? Ang nailing ko man kay Mrs. Sisuro, na mo problema, ta nakakaladkad na marayon mga raninda kung sa insahin. Concern ko kay lain man po kami kaya natawo na yung pagpardarahon na lang niya kundiin. Ang ano ko lang naman, tumudong na. Fokusan na lang na makulukat ina. O, tayo Go. man sa solusyon. Habo ko man po sing magparakadto kundi hindi na ano kay ang pamilya ko nababayaan ko. May naasikaso kami ng mga kaipuhan na yun ang priority. Kasi ini naman kung maibalik ninda po sa akon sa amon ang kwarta, wala naman kami pakialam sa problema ninda. Tama. Kasi tama. ito lang naman talaga kay naninindigan man talaga kami ma'am na maibalik lang ang Iyo, ta prininda, kwarta man nindo kasi yun. Yes po. Kwarta nindo yun. Dapat talaga, Yung may balik man nagko-concern sutrihan. ako. Attorney, sa araw po kayo na pagkakataon na attorney, na talagang, halimbawa, sinabi na kang magturugang, na dahil talaga kayang lukaton. Balukaton. Dahil po kayang, Dahil na kayang lukaton. Lukaton. Oo, kuwaon sa inda. Automatic may karapatan sinda na I-foreclose po. I-foreclose. Oo. I-foreclose na. Ang Pero kaso nga po- nag-auron gari ka mo na bakalon na lang sa property. Di kumbaga abandon na so uning mortgage na yun na agreement na yun tapos kauron mo na lang so siyam na magturugang na mag-execute ki deed of extrajudicial foreclosure ay settlement of estate with sale in your favor. Pero lang so 6,000 so share square niyang meter. 6,000 square meters. Opo. Opo. Ano po ito, ma'am, na ano mo po? Dugang nakaputan. ano lang, ang gusto lang kaya talaga ni Mr. Bagamam Aramuman na yung maibalik. Malukat Maski na. daw ko lain talaga na lain naman talaga kami mahabol kung ibalik lang talaga. ibalik Hanapon ninda lang. ang ibalik yung kwarta. Nailing ko pa nga ni po di sa Wala naman sin dapat na kung ano-ano pa na iistorya. nailing ko po di sa So, dahil man dokumento. talaga nasa isip nindong bakalon. Bakalon or kuwa, naisip ninda na bakalon. Kasi ang problema, kung pag-abot na sa oras, dili, ngani mag-udong si nanay, paano naman ang safety namon? Tapos kung kami pa mismo ang mapapasubo sa problema. Kasi po, baga attorney, pag nasadiri mo na, pag nabakal mo na, meaning to say, wala na talaga sinalabot. Ilay mo Maliban po sila so nasasabihan. maliban so share niya. Yes. Maliban po sa share Oh niya. yes, kung yato pa mo po ang share niya, syempre magkakadto siya. Dako-dako po yun ang problema. Mas maripalukato na Mas lang. may pang lukato na. Pero Yan. kung wala man pong panglukat, Yun dahil po, mo magsisettle na lang po Opo. kami. Siguro babalik kami sa barangay, Opo. mapahimo kami kuan. Ano ang best thing kaya na attorney? Halimbawa, dahil man talaga kung malukat. ako ma-advise na ako para siya, kung gusto mo mabawi, so 300,000, i-foreclose mo na uning mortgage. Ano na lang po kami, Oo, for attorney, sa attorney makuha na po. Kung mga attorney, para i-foreclose na yung Kasi ang mortgage advice na po yun kaya Para sa ma-execute. ma-execute na, tapos na. Oo. Yun Kumbaga, day na kayo puwan magpirma sinda Opo. sa masikanong dokumento, mapipirsa na sinda na ipapabakal na sa property kung sisay ang pigasabing highest bidder dyan. Tapos itataw sendo, so 300,000. halaga ng 300,000. Oo. Tapos sobra, itaw naman sa ano. Pero ang sunod pang option, maray man ang relasyon nyo sa Siyam. siyam, Yes na po. magturugang, mag-ururo na lang kamo kung gusto ipabakal. Sa indo ka mo. Oo. Maliban sa share Maliban niya. sa share niya. Kaya ang magibuon mo kan manay, kung nakuha mo susyam na share, kudalan mo na so share ni kuha na day kasabay duman sa kudan. Oo, Tangan day tanganing- bumailing si manay. Ma-determine niya na. O ano, ano, Sa luwas kang kudal. Dahil po kaya, dili ko talaga na yung mapasaamon. Kaya Ay, po may man na, Ribok. Hindi po Kumbaga, sa rebo. nagtabang lang kamukan Naroon man panahon. sa buot namon na kuhaon sa inda na gano'n na lang kay pinaghirapan naman talaga nila. Umagayon nga ni ining Kaya naisip nga ni ang sabi ni sinangra. Mister, ang pinakaano talaga natin, ibalik na. Lukaton. lang po. Yan. Yun. Humanap sin makalukat or sin damang maray ang karambagan. intention partner kan mag-agom na nasang Ang laan. concern ko lang po, kay yung kakaladkad niya, ang pangaran namon, mas kiniin, wala man kami ng Sa bagay, may dapat saro na pa dyan na ano sa solusyon iya. kung magkasundo ka magturugang.
isangra nindo sa iba. Yes po. Sangra ka mo sa iba, ning masalang ka sa 300. Tangaring mabayadan nindo sa 300, alibo, pa isangra ninda partner sa 500,000. So 300, taon ninda, so 200, barang ko ninda 10. Di sinda naman ngunyan may problema ang gabos. 500,000 ang problema. Mas kunwari man ninda nadugangan. malukat. Another persona na naman. Tama na mo, hindi ipabakal. Pero gusto na ipabakal ka, di ba magturugan? Ano ang mensahe mo sa iya, tabi, madam? Tia Dominga, ayun na pagparaan. No, kay, entero kita apektado, sa totoo lang. Tapusan ta na ina niyan. Kung talagang gusto mo, layo mo kami pagparahabulon sa na inahabol mo, kay wala man kami sin kinuha sa iyo, yada pa din ang duta. Ang inahabol mo lang yung kaprendahan. Kung makuha mo na yun, na mailukat mo sa amon, din sa iyo na. Wala naman po. Lain ka na magparaan kung diin pa kay nadidisturbo. Nadidisturbo ako. Pag naitaw entero. nindo so 300,000 sa magagom na isuro Ako na na- sindaglabot. Bala na mo kang Oo, ako magturugan. nang nakiistorya kay kadako sa impact sa family ko, lalo ng mga batit ko na mama nag-ano ka dito, maano ka, nano Oo. kay irugsan na. Grabing hapot. Ano? Kasi po, oo, nag-ireskwela ang mga batit. So, yun na ito, ang Mabukusan, advice ni ano. attorney, kung may panglukat ka mo, lukato. Yes. Ano ang plano mo ngunyan, tabi, Nanay Dominga? Nadangog mo na Maski day mo na nga kami pagparadaraon miski sa inta na apektuhan ang mga aki na isturbo mo kami. Ano? Naisip man po niya iyan, pero kang panahon, dahil po niya naisip na may aki man ako. Naarong kayan. Na Dahil ano? niya na isip na may aki man ako, na arong kayanan, mangyayari man sa buhay niya. Okay. O basta digdi kita. Medyo May orayo panglukat ito, man ay. medyo orayo ito ang nasimbag ni Nanay Oring apot ko man ay, Dominga. may panglukat. Nga na, asan ko niyan, Mayo? Dahil po. Okay. po. dahil. So mantinido ka duman na mahanap madisponer kaning panglukat. Taka ito, muya na yung lukaton, sabi kang ina ko, habo pa mandangan, ini Jonathan. Sabi ni ina niya. Ano sabi Oh, naman? sabi ni Mapagalito mama ka niya. na. Kasi oo. yan, nagngangalas nga ni ako dyan, taday man si mama ki, tinaram na pwede magputol ki kahoy. Nakalaag na dyan. Iyang pingangalasan ko. Oo. Kaya lang ang Ta nagkaigo ng kiarog ka ng Di man pwedeng, kagubuhan. di man pwedeng binuhay ninda para lang Yung magpirma nga dyan. ang pingangalasan ko yan, taka ito, dahil man kikasuratan ka iyan. Oo. Hindi po. Nagpuron nga ni kami ka ito sa Well, barangay. official record po yun sa barangay, Tame Silio, big sign, Tapi 21st paano na nga kang ni po, Agosto ano yan, kaya 2015. ito, sir? Opo. Kaya may kasuratan ka man ay na day pwedeng magputol. Ano pa Dahil ini, taka typewriter. ito, Day, may kasuratan ka po, wala? Mayo? Wala. Yun. Hindi may kasuratan. Okay. So, Kaya ano day talaga kaya pwede man ay ang puro, sabi lang niya, sabi Pigreklamo na ko nga ni yang sabi kahit po ma'am, kahit na iduma na endorse na nga ni ta. Muya ko nga ni ko na yang kasuhan sa pagputol kang kahoy. Dahil po, ta si ang vice chairman duman si Samuel Bobier, tiyoon kang may vice Okay, chairman okay. partner, Yun, may kang vice ano chairman. Okay, yan. ibang Agom, issue na ito. okay. Ibang issue na ito manay. Di bale, basta ang gusto man sana kan pamilya Suro, lukaton. lukaton. Pag nalukat, balik na sa Indoso daga. Dahil siyang intensyon na baka ang gusto man kan mga tugang mo, ipabakal na lang tadeng panglukat. Correct. Okay, magurulay ka mo. Attorney Kung Butch, ano po ang last na digding... Actually, mabuhuton nga ni ining pamilya. Mabuhuton nga ni ang pamilya 300,000, day pang interest. Day interest. Ibalik lang yung Pirang 300. taon na yun. Kasi po, ang naging ano baga doon, pag isinan Mike po. So, may produkto. yun na lang po ang pinag- Kaya din ang interest. Aha. So, ibig Ayun po, sabihin, so agreement din tama. daw. Kung ano sa interest produkto, sa produkto. So, nadangog mo naman siguro manay. So, advice ni attorney. Yes po. May nadangog mo naman manay. Ikonsulta mo naman sana kung igwa ka pang ibang kukonsultahan. Basta ang mga tugang mo, gusto na pala ninda, ipabakal. baka may dugang kang kaputan kay attorney, direkta mo na kay attorney. Mayo na. Ika po, madam. duman na sana. Okay na lang, okay na po. Apo, so... Ikatabi, Iyeta na. baka may apot ka tabi. Nakapot lang ako tabi at BP, ay Manaylini. ito sabi na sa, sobra sa 5 na hektarya, kay nakapangaran sa ako. Nanano sa doon ang purpose ko. So, Kaya nakangaran ang sa imo po? Opo, pirmado doon ang urang. Permado kang duwang gurang. Magday ko po nailing sa dokumento kung pigtaon na sa imo, pig donate or pigpabakal sa imo na po ito. Wala na po ito duman sa ano. Nasa pangaran mo na po Kung ito. kaso ngayon, halimbawa, magpabakal, aparte ito sa pabakal sa 5 hektarya. Na ano ito, nakasubi ito. Dito kay ba sa 5 hektaryas na Ayan. pababakal. So, separado po ito. Kung Duman. nakangaran po sa Indo, iyo po, ha? Ang ibig sabihin ni attorney, duman sa kabilugan na 5 hektarya na pagbababangaan pa nindo, igwa ka pa duman. Tama, attorney? Ta itong Sige po. separadong title, sa imo man ito. Kaya di sana attorney ang kuan ang istorya sana. Sabi sa naghimot hindi dopsel sana, ini nga tsurusal tya kikay.
ang sumpra ngayon sa 5 hektaryas, kanino mo ngayon may papamutang? Sabi man si Papa na ni Mama, ihatag mo ngayon kan Lini. Ito, pinirmahan ko, habi ko lang sa akong, pirmahan mo ngayon. Di pinirmahan ko, sala-sala pa nga ng pangarang ko na pagkakuaninda. Sabi ko, sala man ina, lain man ay, why? Balik naman sinda sa akon. Tulo na bisis. Natama na. Umpo. Tama na. Tapos, sign na po sa deed of sale na ito. Yato sa inda, lain man ako nagkapot. Tapos, Aday ka man nagkapot. Lain. Bali, nakakalagpit o sa ngaran kang Kaya- magurang mo po. Umpo. Opo, oo. Day man masubi or day man mapodaman sa imo diretso until maipailing mo sa muya or sa korte o sa Register of Deeds. So, deed of sale na ito. kaya pagkakuan ninda dito sa kuwan, sa computer, ay nagluluwas sa pangaran ko, lain pangaran ninda. Saan pong computer? Sa Sursugon. Sa Sorsogon. Opo. Sa anong ROD. opisina po? Sa ROD. As ROD? Ah, Nakangaran na pala sa imo. Register O di sa of imo na. Deeds. Sa imo, sa imo, Nakangaran na sa imo. naglangaran pa Nagluluwas, Oo. tama. Oh, bako man kay Nagluwas na BBM. sa ngaran mo na po ito. Nakatabi na po ito Kaya sa sabi nga ano. nila ito, maski panon mo ngayon ang nanay, lain man ngayon ang magkukuanin mo, kaya nasa pangaran na sa Iyo. batit mo. Hain Pero na sa pig-amin batit mo po na pig donar sa imo itong daga na Opo, ito. kay- Dahil mo man pigbakal, dahil mo Dahil. wala ka man pigbayad. Wala. Oo. Kay mismo- Baka bilang na ito sa share man kang share mo man sa uning 6 hectares na ini, pigbilang na ito sa share mo digday. Base. Ay, Oo. kon. Parang kirak man kay itong mga tugang mo na dahil manatawan ka atong titulo at the time. So baka pag-abot sa panahon, kung di ka mo nag-agree, mag-abot ka mo sa korte, na baka itong pigdonar sa imo, ibalik manggiraray sa property kang magurang mo. Magurang. Tapos, ito Sa ang pagbangaan. pagbangaan. Iyo po. Aha. O, Clarado partner. Okay, Clarado. Nakapangaran kay Lenny. Bako kay BBM. Okay, partner. So, maliwanag tabi ito, attorney sa Inda, maliwanag tabi sa Indo, madam, na itong daga, dai man inda pigsasadiri, kundi welcome as in open man para lukaton. Lukaton. Kung may panglukat, Lukaton, automatic. Ang problema, Warang panglukat. Okay. Attorney, maraming salamat tabi sa imo. Thank you, Remy. Thank you, Mr. Siram. At sana po magkaayos na po kamo patungkol digdita. Nagtatabang mo po sa indo yung pamilya ninda. Kami nga Dahil po, na- naghahanap man sin talagang makabakal sa to. Oo. Inano nga naman siya kung talagang willing na ibenta. Dakula Amo daw ang po. daga, Yes po. almost 6 hectares. So, dakul man interesado siguro dyan. Opo. Apo. Sige. Attorney Butch, maraming thank you sa imo man tabi Mrs. Sisoro, Ma'am Lenny, Ma'am Dominga, salamat tabi. Apo. So,